Igumga Meghalaya People in the Terms MPF is the Intel District Ngerpat yang Sarkar MDA apa kacing lamu cimista dan buram konran ba cimkia lem nabanta kacing syakta nuduyong kacing syakang nuduyong ba ni kipat ba hangna apa azlah hangna jongi ni shem syaba jar la plat sai kipat ba namar ba nuduyong ple ba ple nuduyong kanno kacing toy kipat ba hidup kirang di banyak tray banyak tak ini kemudian nimbang sih ban keren mata namar nilai ini syar khmat ba syam jingya kipai ba pli naleng sokar kemle ya ini kerpat di sokar ban cimkia lem na banta jong pai ba ban weng lem ni jingya jong pai ba ban suk pai ba namar ki hangne apo izen cha jongi namar ni aptang do duyong don duyong ni pai ba nyat kan kala poi ajan namar beliau bilang longkum bayok kam sokar bai ba kimen namar ketek tak ro kiyo namar induk syuk rahane utrai badan kibar bilang namar kimalik ro gila ban aikam ajam kam kibadu badu telakang ke duyong kumno kipli ban aikam ni badu te shenjing ya te sukawin kwa on pawe sokar oh ni isya kajing sis duyong nang po istentia te namar kipli try to katno kijing do non kipli try to namar kapisam de basuk de kebayo kipli namar kibat talak kelti bat pentre banyo ya to ya bisa jong kibat lapang tre yang to dari ni isya ka menta long kijing do nang bakrau dengan kuat kerpat di sokar ban burom ban benglem ya kene kijing sis kiduyong jong ki kantam kimalik ba hana kimalik hana po is sentia sis nuduyong da ni kung maseng ajengmut kantam di rada prasnam yang ibadang ko izen jadi batray gidu yang kantam dongin long bateli lang kawe banwen ye jing e jong pat ba balik bani teli namar ni da klim teli kampoy se so kawe ni kerpat ye minister badan lang hakan sokar so ba keren lem nama tau pat ba wen lem ye ta pat ba jing e jong pat ba kantam namar pat ba banyo jing sania kantam ye kena sokar dari balak ban play yo duyong mas tang suka lu benai la poi ke diction nama kumno ban ngin chania ina sokar ba tang ke kremle nama ta jong ba de swaben poi ke diction jong ki arjar arhula sungu ba weng lem jing ya jong ba bar khoi nama tang katai tang ka duyong ni bangila ban petre kam tam ban yo ban school ki kon ki